Oras madihita saluhut. Mula tita pasahat tutuhatan ng mundungan hita di bugasan hai pason dot las ni roha sa ditikyon. Siang giat matutu lam tamba kapasupasu di hita. Lam taharinggason na marsiajar sian hata ni di matata. Jadi lani di hamuamang inang dia ke nahurak takas lawan jahat sian hata ni di bata. Di paradehami do parsiajarata sian hata batak. Asa ringgas mahamu lau manangi hossa. Jadi sonarita prasajarima di hari Senin ya nungasahat kita di tanggal sada di bulan Desember. Las maruhata memuji Tuhan di lehon dapat hita ngulu dohot hai pasa. Atong tak lehon matok tong rohata mersiajar mahita sian hata ni debata. Parsiajarata ima gombaran dohot rumang ya. Gombaran dohot rumang tipe dan anti tipe. Jadi di nalaho manulikit Bibel dang boy sian rohata sendiri lau mandok dia do nagabe gombaran na dibugasan Bibel manang songon dia gombaran nai digonopi dibugasan padan naim baru dot akan namangihut. Biberi sendiri patupahon piga-piga uhum na dohot aturan lau patuduhon gombaran na adong dibugasan bibeli. Jadi bibeli patorakon bibeli. Ya. Suang songoni nang dohot pada baru patuduhon hagogonop antitipikal isi parsiajarata sian sada gombaran di bugasan tolu partikian namarasing ya. Sada gombaran di bugasan tolu partikian na parjolo ima kristologis ya. Hagogonop di bugasan ngolu ni Kristus. Napa duahon ima eklesiologis. Ima hagogonop di bugasan ngolu ni huriay. Napatuluhon ima hagogonop di bugasan ari parpudi ima eskatologis ya. Jadi persyaratan dong tolu na parjolonakin ima kristologis na paduahon eklesiologis na patuluhon eskatologis ya. Di bugasa parsyajaranon jupakit magombaran sian norumang di sandok ni Bibel jelasada persyajaran don nalau mangurupi hita lahu patuduhon tu akka namanjah songon dia manakasi Bibeli asalam tu makas dia kana hurak takas jala memang ikon tasulikit do Bibeli dot akka hatigoran na diajar honna marhite hatani Jehovah ya songon dia parsiajarata na taringot tu Jesus haluaon dohot pangaropan di ari parpudi ima nagabe sipeopon niaka na porsea sahat ro di hati haon nang diari haroron itu hatta. Sanari taidama akka gombaran sian padan na parpudi na mangihuton taringot tu Israel haruruar ni bangsoi dohot inganan na badia manang joro ni lewata ya. Jadi di son berangota tolu bagian songon na tolu partikian nakin ya
taringot tu Israel, tangit taringot tu haruruar, dohot bagas joro. Taringot tu bangso Israel kristologina, ya. Kadang doa ya tayak na lison tajaha majolo, nakpeso sulita jaha na gudanga ya ton alay perlu do, jaha talau manulikit. Dia kena orang takas asalam tumakas, ya. Israel. Partikian Kristologina manang hagugonopna di bugasan nguluni Kristus di Matius 2:15 didok mapurus madak dana kitu Mesir buasa dungadong pareta sian Raja Herodes nalah mamunu dak danak jadi Roma suruh-suruhani mendok tu si Joseph. Jadi hehe maibana dibuan mada danaki rabdohot inana borngini mapurus tu tano Mesir. Laus di simana sida pai mamate si Herodes asa jupang nanidok ni Tuhani marhite sian panurang nana mendok sian Mesir do hujo anake. Jadi ranang disuruh-suruh lima poros nasida membuandak dana kitu Mesir, jadi di sama nasida pai mamate Raja Herodes. Jala di dok mamuse sian Mesir do hujo anake. Ima kristologisna, sanari partikian eklesiologisna, hagugonopna di ngoluni huriai. Di Galatia nama 10 onta ringot tu sipaingot tu parujungan. Didok jaladame dohot asini roha tu saluhut na nama marangehon ruhut sisongani nang tu Israel ni debata. Di sana dong hata tu Israel ni debata. Jadi apa tong do na manggonopi taringot tu huria. Israel ni debata ima huria na pinili ni debata. Dapat tuluhon ima partikian eskatologisna, ya, song dia hagogonopna dia rina perpudi. Di pangukapan pitu ayat 4:1-2-10 ima nama naringoti akan natar sahap sen salhut bangso, ya. Laus subegema bilangan natar sahapi 144.000 sian salhut marga ni halak Israel. Di ayat namangihu di patorang masa 12.000 sian sada marga. 12.000 hali 12 marga gabe 144.000. Di ayat 14 didok. Ima akan naung ruar sian hapersuhon godang. Nunga diburi nasida abit nasida. Jala dipasak-sak di bugasan mudar ni biri-biri. Mudar ni Kristus. Jadi akan nangruar sian hapersuhon godang, ya. Jadi taberang malisot tu songon dia do perdalanan Israel secara kristologi dohot eklesiologi eskatologi. Sanari bagi pedua taberang majolo bagas joro, ya. Bagas joro secara kristologis Johannes sadahit saplopat gabe daging ma napa dua hon haruaron majolo, ya. Haruruar ni bangso Israel sian Mesir. Kristologina alana kinu ngata bege ngadi suruh-suruhanina sida laut Mesir. Jadi di partikian kristologi Matius 2:10-21 ima tiha memulak nasida tutano Israel. Dungi marnipi ma si Joseph. Tidak marusur-suruh namandok
buahon asa mulak nasida ala naung mate Raja Herodes. Jadi rani mulak manasida tu huta Nasaret. Ya. Napa duahon patikian eksiologinya, eksesiologi di bahini ruar mahamu. Nah, jadi on taringot tu ruar, nakin ngaruar sian Israel lau tu Mesir sana di jauh mulak muse tu Israel. Di bahini ruar mahamu sia tonga tonga nasida jala paholang hamu dirimuna unang maja mahamu naramun asa hujakon namu. Amma dingodo ni huriai ikotong do ruar sian tonga tonga ni bangso naramun. Unang sauga hamu dohot na so saha porsion. Ya. Jadi unang sauga unang masa rombang hamu dohot portibion ninna debata. Jojo asa haruar. Eskatologina oma nama naringoti taringot tu Babel ya. Jojo Jojo asa ruar sian Babel. Ya. Laho mahamu ale bangsoku ruar siani asa unang partoha pahamu di aka dosa nasida unang dohot hamu manjalo haporsuhonai. Jari na parpudi tong dotong jojo haruar ya. Songon dia perharuar ni bangsoi sian Mesir panju ni debata si Joseph sian Mesir mulak tu tano Israel. Hita pe ko karuar do sian Babel portibion lau masuk tu tano baga-baga ni debata. Bagaimana petuluhan ima taringot tu bagas joro. Partikian kristologinya taringot tu bagas joron. Ima di Johannes sada sapuluh pati nagabe daging mahatai jalan maringan di tonga-tonga ni hiton. Jadi huidahami mahasangapon ni dia bata hasangapon ni anak sasada ni amai gok asini roha dohot hasit tongan. Tongan ima patuduhan taringot tujoro ya, taringot tujoro ni dia bata. Di Joshua 2:20 sada 2:22. Jadi los maba laos lao mabawa na duai gabe tolhas manasida tu dolok laos disima nasida tu luari lelengna. Alana dong mangalele jadi monggop manasida di situ luari dungsal pun na tu luari mulak mabawa na duai tuat manasida sian doloki ditari pari nasida sungai Jordani gabe saat manasida tu si Joshua di patudu nasida mah patorang masalhut akan naniida nasida. Ya. Na bagian paduahon eklesiologina sada Korintus tolu esapon ya. Jadi taringat tu kristologina nakin gabe daging mahatai ya. Ima hatani debata nasaur tu jolmai gabe maringan di tonga-tonga ni jolma. Ima Immanuel. Yesus di tonga-tonga ni jolma manusia. Sado Korintus tolu sepuluh. Sado Korintus tolu ayat 10. Idok. Dang dibato hamu joro ni dibata do hamu. Jala tondi ni dibata maringan dibugasan hamu. Agohono ni dibata do na mga gohon joro ni dibata. Ay nabadia do joro ni dibata ima hamu.
Jadi saunari di patorak tu hita secara eklesiologina hita mahape joroni debata, ya, joroni debata. Ijala isen na mga gohon joroni debata agohoni debata do. Molota segai joroni debata ima pamataton marhite si panganon manak sinumon nang marhite timus ni sigaret laos segahonon ni debata manang dohod dirita. 2 Korintus 10 midok. Tungolo mardomu joroni debata dot aka aji-ajian ay joroni debata na mga lido hita. Songon na nidok ni debata naong di tonga-tonga na sida dua maringanan. Ya. Naing di tonga-tonga na sida dua maringanan, gabe debata na sida dua ujala na sida ke babangsokko. Jadi patorakon taringot tu joro on alahita do joro ni debata naing mian do Jesus di bugasan joro nai. Asa marhabang sa ibana di bugasan ngolu ni bangson. Secara eskatologina di pangukapon tolu 12 di Doglison bahenoko mana monangi, ya, gabe tiang di bagas coron ni di batakku. Jala surat tonoko matu ibana guar ni di batakku, guar ni hutan ni di batakku ima Jerusalem naim baru, dohot guar hu naim baru. Pemahata ni Yesus di Nabi nereng ni si Johannes di alatanda taringot tu bagas joro na pinabuhan ni Jesus. Di patakka semuse di pangukapon 21 siya. Jadi hubege suara na gogosian habang say na mendok. Ondo joro ni debata di tonga-tonga ni kajol. Ondo joro ni debata. Patakason taringot tu joro na parpudi. Joro ni debata di tonga-tonga ni kajolman na maringan may bana di tonga-tonga na sida jala na sidang magabe bangso jala debata sarto na sida. Napatuduhon tu si Johannes di pangukapon ni ia Jesus do joro. Jadi molotabegi kahatorangan siaka panditata naolo naman dok son jamita ni pendeta ha spesilitonga dang adong bagas joro di banua gincang. Memang ido di eskatologina molota jahai di pengungkapan 21 ayat 22 di dok songon. Dang adong huida joro di bagasan hutai. Ai Tuhan debata si gonggom saluhut na do jorona. Rap dohot bir-bir. Oh jadi yang go di banua ginjangit dangadong bagas jor. Ya. Jadi debatado joro na baliay. Jesus sido gabeha gogonop ni bagas joro. Jadi molta persiajari sen bagas joro itu tuh mulai sen alaman biluk na badia satu na sumbadia saluhut paralatan adong si mangkombarhon taringot tu Jesus. Jadi alani nakpes songon na godanga yaton alai na patakason do tu hita taringot tu songon dia gombaran dohot rumang tipe dohot anti tipe. Ima taringot tu Israel haruruar dohot bagas joro. Saya di partondi di bantama hita jala laos gohanna mahita dohot tondina itu tu. Di leho pasu-pasu na jala tambah kapar binotata tuguha porsyata. Songon lima persyajarata Tuhan mandongan hita. Martang yang mahita. Malate Tuhan di persyajaran nauku begehami. Taringot tu tipe anti tipe. Taringot tu Israel. Haruruar ni bangsa Israel. Dohot bagas jor. Mola tema Tuhan.
di bugasan sada persiajar. Tolu partikian di patorak Tuhan. Imataringo tu hagogonop di bugasan ngulu ni Kristus. Hagogonop di bugasan ngulu ni Hurie. Dohot hagogonop na diari parpudi maulata Tuhan. Sayanggiat matutu boy hami gabe joro ni Kristus. Asayas pita na diburi saksak di mudar ni Kristus. Anggia matutu perjambar mahami. Ainau pinilitmu dohami. Nalau manean harajan surgo na pinaraden. Sadari pada Tuhan jagai mahami nang dohot diborngin homa mengaramoti hami. Nang dinama gereja, dinamodom sonak sohari boribuan mahami. Ala ni suruh-suruanmu na menjaga hami arian doho borngin. Satu homa daging dohot tundinami disemboh kami pangiduan namion marite Yesus si paluah. Amen. Saat disema persejarata Tuhan mendongani kita saluhut.